Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Al-aghsalul masnunatu, mandi-mandi yang disunnahkan. Mandi-mandi yang disunnahkan. Wahia, bermula mandi sunnah itu katsiratun, banyak. Dan yang disebutkan di sini ada 13 macam mandi sunnah. Yang disebutkan di sini, padahal ada lagi. Minha, sebahagian dari nang banyak itu, sebahagian daripada nang banyak dari mandi-mandi sunnah. Pertama, ghuslul jumu'ati, mandi Jumat. Wahwa, bermula mandi Jumat, afdaluha, paling banyak pahala mandi-mandi sunnah itu. Afdal itu maksudnya aktsaruha thawaba, paling banyak pahalanya. Kan sunnah tuh bila digawi mendapat pahala, bila kada digawi kada berdosa. Artinya mandi-mandi nang sunnah nang disebutkan di kitab ini kan 13. Artinya berpahala bila digawi. Nah, paling banyak pahala adalah mandi Jumat. Li'annahu, karena bahwasanya mandi Jumat itu qila, dikatakan orang, biwujubihi, dengan wajib itu mandi Jumat. Di antaranya mazhab Imam Daud Al-Zahiri, beliau mengatakan wajib mandi Jumat itu. Karena sidin berpatokan kepada hadis ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wa yadkhulu waqtuhu, dan masuk waktu mandi Jumat itu bitulu'il fajri, dengan terbit fajar. Mulai fajar nang sebelum subuh toh masuk sudah waktu untuk mandi Jumat. Nah, jadi bagi orang yang hendak musafir, nah hendak tulak ke Banjar misalnya habis subuh, mandi untuk sembahyang Jumat itu masuk aja sudah sebelum subuh nih. Terbit fajar jam 4 tuh terbit fajar sholat, masuk aja sudah mandi untuk sembahyang Jumat nih. Kita misalnya ada rencana habis subuh hari Jumat hendak musafir, kan bila habis subuh musafir wajib berjumat. Jadi mandi Jumatnya apabila, nah sebelum tulak tuh mandi dahulu dengan niat mandi Jumat. Wa yakhruju waktuhu, keluar waktu mandi Jumat, bil ya'si, dengan putus asa, min hudhuril jumu'ati, dari menghadiri sembahyang Jumat. Artinya apabila habisnya waktu mandi Jumat nih tuh, orang sudah para kuntungan sembahyang Jumat, ibarat aku mandi ada shot lagi tulak berjumahat nih tuh, nah ada usah lagi mandi Jumat, tulak ke masjid saja lagi. Wa yusannu, disunnahkan mandi Jumat, liman yuridu, bagi orang, yuridu yang menghendaki itu orang, ayyahdural jumu'ata, bahwa menghadiri akan sembahyang Jumat. Nah, jadi kalau mandi Jumat itu disunnahkan hanya bagi orang yang hendak
bejumat. Jadi bebinian nang kada hendak bejumat kada sunnah mandi Jumat. Wal afdalu paling afdal takhiruhu malambatakan mandi Jumat. Inda iradatil khuruji lis-shalah, ketika menghendaki keluar lis-shalati bagi sembahyang Jumat. Nah, yang paling afdal pahalanya, paling ganal pahalanya itu mandi Jumat dilambatakan sampai jam kira-kira kita hendak tulak ke masjid. Itu paling afdal. Walaupun misalnya dilakasakan kita misalnya mandi subuh, niat salajur mandi Jumat, masuk sudah pahalanya ta. Walaupun kita tulak ke masjid, orang bang hanya tulak ke masjid. Orang bang jam 12 hanya tulak ke masjid. Artinya setengah harian nih. Jaraknya boleh aja, sah aja mandi Jumatnya. Nah, tapi yang paling baik malam batakan mandi itu sampai kita hendak tulak ke masjid untuk sembahyang Jumat. Yang kedua, sunnah mandi itu ghuslul idaini, mandi 2 hari raya. Wa yadkhulu waqtuhu, masuk oleh waktu mandi hari raya, min muntasafil laili, dari pertengahan malam. Dari pertengahan malam. Jadi mulai tengah malam sudah mas boleh mandi hari raya tak? Jam 1, jam 2 boleh sudah mandi hari raya. Bahari bila mandi hari raya ini bakambang tuh, bang mandi kambang li. Tahu mau ini. Jadi kuitan tuh bila hendak mandi hari raya tuh menukar kambang sidin. Mudah dipepala akan tuh nah. Jadi belain mandi biasa lawan mandi hari raya itu kambang. Wa yakhruju waqtuhu, keluar waktu mandi hari raya, bi ghurubi syamsi, dengan tenggelam matahari hari raya. Dengan tenggelam matahari hari raya. Jadi mandi hari raya itu mulai tengah malam sampai maghrib sunnahnya. Jadi kada hendak kada nang artinya nang hendak tulak sembahyang hari raya kada. Mulai tengah malam hari raya sampai maghrib. Lawas tuh. Dan mandi hari raya itu wa yusannul ghuslu, disunnahkan al-ghuslu, mandi hari raya, lil yaumi, karena hari raya itu. Nah, itu pahamannya, lil yaumi, karena hari raya itu. Nah, kalau Jumat sunnah mandi karena sembahyang Jumatnya. Karena itu sunnah mandi Jumat itu hanya bagi orang nang hendak sembahyang Jumat. Karena mandi itu disunnahkan karena sembahyang Jumatnya. Nah, itu pahamnya tak? Pahamnya kalau mandi Jumat itu sunat karena sembahyang Jumatnya. Karena itu sunnah mandi Jumat hanya khusus bagi yang hendak sembahyang Jumat. Adapun mandi hari raya itu karena hari rayanya. Jadi siapa nang bahari raya sunnah mandi. Walaupun inya kada sembahyang hari raya. Wa yusannul ghuslu, disunnahkan mandi, lil yaumi, karena hari raya itu. La, tidak, liman yuridu, bagi orang nang menghendaki, huduras salati faqat, menghadiri sembahyang hari raya saja.
Jadi mandi hari raya itu bukan sagan orang nang hendak tulak sembahyang. Fayusannu, maka disunnahkan mandi walau min haidin, sekalipun dari perempuan haid, perempuan nang bahalangan, sunnah mandi hari raya. Karenanya bahari raya juga lah. Bebinian nang kada kau sembahyang tuh bahari raya. Buktinya apa? Baju hanyar kada mayu sebuting, 2-3 buting baisi. Nah, ini segan baisukan, ini segan tengah hari, ini segan hari yang kedua, hari yang ketiga. Wa ghairi mumayyizin, dan disunnahkan mandi itu dari ghairi mumayyiz, selain orang nang mumayyiz, selain nang tamyiz. Sunnah bagi orang nang kada tamyiz. Ada tamyiz apa? Kekanakan nang kada bakal sama sekali. Amun nang 4 tahun 5 tahun itu kada balik, tapi tamyiz sudahnya, tahu di duit. Itu tamyiz sudah. Tahu duit, tahu mana daun non duit, tahu duit mana wadai laun anu, tamyiz bisa membedakan mana nyaman mana sakit. Itu tamyiz enggak. Amun kekanakan tamyiz lah, umur 1 tahun 2 tahun. Kada tamyiz lah, kada tamyiz. Tapi baju hari raya berpuluh-puluh lambernya, segan hari raya, anakan tuh kuitannya nukarakan. Iyalah, anakan itu tuh bakal adanya baju maka pembanyaknya pada kuitan. Nah, itu sunnah bahari raya, tapi kada orang ada paham, ada tahu. Napa? Kekanakan itu di hari raya bajunya aja. Mandi bang, diniatakan lah. Ayo bibinian nang anak nih. Soalnya pian berniat mandi hari raya sagan memandi anak. Ya. Soalnya ada suara, ada suah berarti tuh. Nah, soalnya memandi anak, sengaja aku memandi anakku untuk berhari raya Idul Fitri karena Allah Ta'ala. Sengaja aku mandi hari Idul Fitri karena Allah. Segan anak mah sengaja aku memandi anakku untuk berhari raya Idul Fitri karena Allah Ta'ala. Soalah menyatakan itu. Hah? Suah ada? Ada suah? Ini nah, payu baca di kitabnya nah. Fayusanno, maka disunnahkan mandi. Ayo. Disunnahkan mandi. Walau dari perempuan haid. Nah, perempuan haid, perempuan nifas. Soalnya juga niat mandi hari raya. Hah? Berpahala bila berniat tuh. Yang membedakan ibadah lawan adat kebiasaan itu niat. Jadi bila berniat berpahala. Bila kada berniat kada berpahala. Amun nang kada berniatan tuh mandi adat saja. Jadi kada berpahala karena kebiasaan mandi hari-hari. Itu adat nih tuh. Amun berniat jadi ibadat. Soalnya kayak kalau binian bila takan hari itu haid, ngalah. Takan hari itu nifas. Mandinya itu berniat lah. Ada tahu, jadi kada berniat. Ada tahu. Sangkaan mandi hari raya itu sagenang sembahyang hari raya aja ada. Jadi dikatakan doh. Jadi mandi hari raya itu karena hari rayanya, ngatakan. Mandi hari raya itu karena hari rayanya. Jadi siapakah bila bahari raya mandi sunat? Walau kakanakan nang bayinya kada tamyiz mandinya dengan niat mandi hari raya. Kita maniatakan kita nang tukang mandi itu sama orang mati itu. Kaulah berniat. Ada kaulah. Nah, jadi siapa nang berniat? Kita nang tukang mandi berniat. Itu. Yang ketiga, ini dikatakan nih hukum fikih syariatnya Rasulullah nih. Mengaji itu kada senang sampai ke atas langit dah panah baka gitu.
jalan akan bujur-bujur syariatnya aja sambil diganang nih kelakuan Rasulullah, nih gawian Rasulullah. Syariat itu badang tubuh Rasulullah tuh syariat ya lebih. Batang tubuh Rasulullah tuh syariat. Napa-napa nang digawi Rasulullah ya jadi syariat, jadi hukum. Jadi napa nang bila ini sunnah, ini gawian Rasulullah tak. Jadi bila napa-napa aja nih ingatakan nih Rasulullah, nih Rasulullah, nih Rasulullah. Bila ketuhukan nang kaya itu, kada ada lagi diri seorang nang timbul Rasulullah. Bila Rasulullah aja nang timbul, nampak tuh Allah bertajalli. Kalihatan tuh Allah. Karena nang melihat Allah tuh Rasulullah aja. Nang pernah melihat Allah tuh Rasulullah aja. Nang pernah melihat Allah tuh Rasulullah. Nang lain kada suah melihat Allah Ta'ala. Nah, jadi amun hendak melihat Allah itu tanggalamakan diri dalam Rasulullah. Nah, yang ketiga, ghuslu ghasilil mayyit, mandinya orang nang mamandi mayit. Nang ketiga, mandinya orang nang mamandi mayit. Jadi kalau kita tapintang disuruh orang mamandi mayit lah, jangan kada mandi imbah nitu. Karena bila kita tuh imbah mamandi orang mati, coba aja kada mandi menggaring tuh awak, menggaring awak, lesu karena kita ini bersentuhan lawan mayit. Nah jadi amun kada mandi cagaran menggaring awak. Jadi tambahnya apa? Bukan diurut, bukan dipusut, tapi dibawa mandi. Wa ja'alna minal ma kulla syai'in hayyin. Kami jadikan daripada banyu tiap-tiap nang hidup. Sigar tuh awak. Ada di beberapa itu almarhum guru Taha, sini tuh kang mandi mayat peguruan kita tuh. Jadi jisidin aku suah kada ingat mandi mbah mandi mayat jisidin. Taguringan aku, taguringan mbah mandi mayat. Mohon gurun tuh garing tuh bang, garing. Nah, jadi sunnah tuh bila bujur kada wajib, bujur kada berdosa, bila ditinggalkan tapi ada ipik nang kurang baik nang kita rasakan. Bila kita kada menggawi, bila kita kada mengamalkan sunnah itu. Walau kanal mayyitu kafira, sekalipun adalah nang mati itu orang kafir. Nah, tapi tentang di kampung tuh kada nang mandi, maka nang mati itu non muslim. Orang minta mandi, kita mandi. Nah kita sunnah mandi imbah mandi mayat nita. Walau kanal ghasilu haidan aw nufasa, sekalipun adalah orang nang mamandi itu haid atau nifas. Juga tapi tentang di kampung tuh nang mati bebinian. Nang tukang mandi itu orangnya takana haid, takana nifas. Jadi imbah mandi mayat napainya nasi haid nang orang nifas tadi sunnah mandi dan berniat dan berpahala. Amun kada berniat kada berpahala mandinya, amun berniat berpahala walaupun inya haid, walaupun inya nifas. Wa yadkhulu waqtuhu, masuk waktu mandi itu bil faraghi dengan selesai min ghuslil mayyiti, dari mamandii orang mati. Wa yakhruju waqtuhu, dan keluar waktu mamandii mayit itu bil i'radhi anhu, dengan berpaling dia anhu daripada mandi.
berpaling. Misalnya ada hendak mandi, bau gurik, ada hendak mandinya, hilang tuh pahala sunnahnya. Rasakan aja dampak kada baiknya. Ratu berpaling artinya. Yang keempat, mandi sunnah itu ghuslul istisqa, mandi sembahyang istisqa. Jadi sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan. Wa yadkhulu waqtuhu, masuk waktu mandi istisqa, idza kana munfaridan, apabila adalah dia sendirian, inda iradatis salati, ketika menghendaki sembahyang. Ketikanya hendak sembahyang istisqa, sembahyang sorangan, sunnah mandi dahulu. Wa idza kanatis salatu jama'atan, apabila adalah sembahyang itu berjamaah, masuknya apabila masuk sunnahnya inda jitima'in nasi, ketika berhimpun manusia. Ada arahan dari pemerintah untuk sembahyang istisqa, maka ketika sudah mulai berkumpulan, sunnah mandi. Ada di rumah, di masjid kah? Mandi kubuy. Wa yakhruju waqtuhu, keluar waktu mandi itu bi fi'lis salati, dengan menggawi sembahyang. Bila orang sudah menggawi sembahyang, keluar sudah sunnah mandi itu. Kada lagi mandi sunnah, kada lagi sunnah mandi untuk sembahyang istisqa, karena orang sudah sembahyangan. Jadi sembahyang istisqa itu sembahyang minta hujan. Jadi bila lawa sudah kada sin hujanan, sunnah sembahyang istisqa minta hujan itu sunnah. Di Turki berapa bulan kada sin hujanan. Di Turki berapa bulan kada hujan. Dan menurut BMKG, menurut nang ahli perkiraan cuaca, bertetangah tahun lagi cagaran turun hujan. Maka oleh Presiden Erdogan, Sidin mengumpulkan orang untuk sembahyang istisqa. Sembahyang istisqa. Nah, jadi waktu si arahan Sidin itu seluruh negeri, di masjid-masjid, di provinsi-provinsi, segera sembahyang istisqa tuh orang-orang sekuler, orang-orang nang artinya kada percaya agama manawaakan, orang nang hanya percaya ilmu alam tawaakan orang. Napa artinya jurang ini hujan nang ini kada pakai sembahyangan, pakai ruku, pakai sujud. Lawas kalau Turki itu dikuasai oleh orang sekuler deh. Mustafa Kamal nih toh. Mustafa Kamal tuh orang nang sekuler. Sembahyang aja kada boleh bahasa Arab. Azan kada boleh bahasa Arab. Azan tuh kada boleh bahasa Arab. Harus bahasa Turki. Punyanya kada boleh salam, kada boleh bahasa assalamualaikum. Harus bahasa Turki, salam sejahtera, bahasa Turki. Bahkannya maulah masjid itu jadi museum. Hagia Sophia itu masjid, diulahnya museum. Jadi sekulernya luar biasa nih. Jadi masih banyak nang pendukung-pendukung itu tuh di Turki itu, nang sekuler nih tuh. Jadi waktu Presiden Erdogan nang ini menyuruh sembahyangan, tahu akan nubuhannya di media sosial di mana-mana, artinya orang nang kemarau disuruh sembahyangan, ada percaya. Akhirnya mengapa? Allah hendak menampakkan kuasa. Begitu artinya sembahyangan itu nah. Ada lawas, langit nang asal cerah, langit nang asal tarang, tiba-tiba kadap. Kadap, mbak itu turun hujan sin labetan, dan hampir seluruh wilayah Turki dihujani dengan hujan nang labet oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada secara perkiraan ilmu alam, ilmu nang BMKG, ada mungkin hujan. Ada mungkin hujan. Mesti menunggu beberapa bulan hanya turun hujan. Tapi berkat salat istisqa, hampir seluruh negeri
nang minta hujan lawan Allah Ta'ala, akhirnya hujan sin labatan. Nah di sini Allah hendak menampakkan bahwa nang samuaan nang terjadi di alam nang ini kehendak sidin, bukan kehendak alam. Secara ilmu alam, teori alam mesti misalnya kemarau ini sekian bulan lagi hanya turun hujan, tapi itu teori. Allah Ta'ala kada perlu teori. Allah Ta'ala tuh jasidin kun wayakun, turun hujan turun. Nah, jadi bila lawas kada hujan bagus saja sembahyang istisqa, minta hujan akan lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau di benua kita nih kada perlu minta hujan, hujan nancak aja ya Allah. Nah, alhamdulillah. Nah amun hujan kita nih kada hendak hujan. Misalnya pas hujan acara pengantinan, misalnya acara pengantinan lalu guru apa ngarannya tah mendung hirang mendung kayak apa segera jangan turun hujan. Ada juga amalannya. Apa amalannya? Baca surah Tabbat Yada Abi Lahab 11 kali. Itu amalan sekira kada jadi hujan turun. Baca surah Tabbat Yada Abi Lahab 11 kali. Tapi jangan diganggu, jangan apa bacaan itu. Nah, jadi baca kan apa? Di sini sialnya Abi Lahab tuh ini nih. Nah, menyambat orang nang dimurkai Allah Abi Lahab hendak hujan, pada jadi hujan. Kan Abi Lahab kalau toh Abi Lahab tuh orang nang dilaknat Allah dah. Nang hendak membunuh Rasulullah, nang hendak mencelakakan Rasulullah. Abi Lahab tuh Tabbat Yada Abi Lahabi wa tab, celaka diri Abu Lahab. Jadi karena kita menyebut nama Abi Lahab, nah Allah hendak menurunkan hujan, dan memang itu kita cari sambat ngaran Abi Lahab 11 kali. Tapi jangan Abu Lahab kada. Baca surah Tabbat Yada Abi Lahab 11 kali. Nah baca. Kalau hendak berpantinan misalnya, hendak beracaraan apa, pas hujan pina muruk hujan, pina muruk langit, jangan hujan aja. Ya waktu nang apa acara wisuda tahfiz Quran semalam di sini. Sudah tahfiz Quran. Murah kalau hari itu. Murah hendak hujan. Baca surah Tabbatnya 11 kali. Hanya 5 kali baca nangaran tata bupati, kan diri bupati, pagat 11 kali dengan ini. Tahalat nanti kita hujan juga turun nih. Hujan juga nih. Ya turun satu mat. Karena ada tahalat lan pandiran ada. Tapi bila nang ke-11 kalinya kada bahala-halat, insyaallah ada jadi turun hujan musale. Ada perlu mengiau rarak pawang hujan, ada perlu. Ada pawang hujan bayar beratus juta. Ini nang acara napa itu di TV itu nang balapan itu. Nah, napa kada catuk-catuknya Ada perlu nito beratus juta, coba berikan kebungin duitnya. Kemudian yang kelima, ghuslu khusufil qamari wa kusufis syamsi. Mandi
gerhana bulan, wa kusufi syamsi, dan gerhana matahari. Wa yadkhulu waqtuhuma keluar wa yadkhulu waqtuhuma masuk waktu keduanya bibtida'i taghayyuri dengan memulai berubah ketika langit mulai berubah, mulai kadab sudah ketika awal misalnya gerhana matahari, ketika mulai kadab sudah, mulai redup sudah cahaya matahari, nah mulai itu masuk sunnah mandi gerhana. Mandi gerhana. Wa yakhruju waqtuhuma keluar waktu keduanya bi fi'li shalah dengan manggawi sembahyang gerhana. Jadi bila gerhana matahari itu sunnahnya napa? Gawian Rasulullah napa? Mandi. Hanyar sembahyang gerhana. Kadang ambil HP fenomena alam. Mah, wanita. Mana sunnahnya? Masuk HP pasang status gerhana ini. Apa? Mana pahalanya? Kita nih mandi ke deswah gerhana tuh. Karena kada tahu. Amun sembahyang gerhana gawe aja bang, bagi nama gawe. Sembahyang gerhana nih beda lawan sembahyang biasa. Sembahyang gerhana tuh setiapnya 2 rakaat aja, tapi dari setiap 1 rakaatnya 2 kali ruku, 2 kali sujud. Setiap 1 rakaatnya itu 2 kali ruku, 2 kali sujud. Dan tadi kan terjadi pada hari Kamis, bulan puasa tadi kan, Kamis terakhir bulan Ramadan. Kamis terakhir bulan Ramadan. Jadi situ seakan-akan Tuhan menunjukkan bahwa bukan nang artinya nang bujur nang kada, menguatkan bahwa memang 1 Syawal jatuh pada hari Jumat. Karena puasa itu kan sunnahnya kita dari terbit matahari sampai tenggelam matahari. Maka sebahagian di tuh ada nang sampai gertutan nang dasar kadap. Dasar kadap. Tapi kenapa disuruh maha itu menyempurnakan puasanya aja lagi sampai bujur-bujur tenggelam. Jadi puasa itu bukan nang per jam, tapi sesuai tenggelam matahari. Tenggelam matahari. Jadi tenggelam matahari itu kalau kita di satu negara ada nang 9 jam aja puasa tuh sehari. 9 jam. Tapi ada di satu negara itu nang 22 jam puasa. Karena matahari tenggelam hanya 2 jam aja. Matahari tenggelam 2 jam aja. Jadi imbah tenggelam matahari 2 jam terbit pulang. Jadi orang-orang yang begana di bagian yang dekat kutub itu nah nang matahari itu hanya 2 jam tenggelam. Bagi nang berpatukan tenggelam terbitnya matahari, mereka berpuasa 22 jam. Kayak apa beratnya ujian buhannya tuh menjalani syariat ini. Tapi kembali kepada ad-din yusrun, agama itu mudah. Lalu fatwa para ulama termasuk para ulama Saudi agar kembali merujuk kepada di mana pusat Islam yaitu Mekah. Maka orang-orang nang berada di daerah nang 22 jam itu matahari terbit, mereka diperbolehkan berbuka sesuai jam
waktu Mekah. Jadi 13 jam 14 jam lah di Mekah tuh, 14 jam. Jadi walaupun matahari sentarangan mereka boleh sudah berbuka sesuai berpatokan waktu di Mekah Al-Mukarramah. Tapi bagi nang orang-orang nang kuat dengan berpatokan tenggelam matahari, ada sebagian mereka itu nang berpuasa tetap mempertahankan 22 jam itu. Nah, ini kembali kepada masalah keyakinan kita aja untuk empat mana. Nang jelas para ulama sudah memberikan solusi nang mudah, yaitu 4 jam bisa kepada pusat Islam Mekah atau ikut jam kepada negara bagian yang terdekat. Nah, misalnya Indonesia misalnya 22 jam puasa. Tapi di Malaysia misalnya 17 jam, maka boleh Indonesia ini umpat kepada waktu Malaysia. 4 negara dengan nang berdekatan lawan negara nang itu. Walaupun matahari masih tarang menyala. Tapi intinya, nah artinya mana nang kita umpati selama itu ada fatwa ulama, selama itu ada pendapat ulama, kita nang sebagai pengikut nang ini nyaman aja. Ada kita juga mau tanggung jawab kena ulama itu mau tanggung jawab. Nang salah itu napa? Nang salah itu nang menyalahkan. Nang salah itu nang menyalahkan. Itu. Kalau pendapat ulama-ulama Bahari, ada rumus dari ulama-ulama Bahari. Ujar guru waktu nang kita bulan puasa itu bertamu sidin malam 28 Ramadan. Ini ulama-ulama Bahari ini nih rumusnya. Bila kita nih hari raya Makkah pasti hari raya. Tapi bila Makkah hari raya, kita belum tentu hari raya. Paham lah Nita? Bila kita hari raya, Makkah itu pasti hari raya. Tapi bila Makkah hari raya, kita Indonesia belum tentu hari raya. Kenapa? Karena bulan itu betuhaknya 6 jam tadi di Makkah ada pada kita. Kita ini dahulu pada Makkah. Ini Makkah masih anu nih sekitar jam maghrib aja nih, belum lagi ini jam 10-an kan maghrib. 6 jam selisih. Jadi bulan itu makin betuhak. Makin betuhak. Makanya kalau di benua kita nih sudah ada fatwa, sudah ada hisab bahwa bulan itu terlihat dengan ilmu hisab. Ada nang hari raya, maka tuh pasti hari raya tuh. Maka tuh pasti hari raya. Karena bulan makin nyarak di situ kelihatan 6 jam kemudian. Tapi bila Makkah itu bila Makkah tuh hari raya, kita belum tentu hari raya. Kenapa? Di Makkah karena tadi 6 jam tadi. Maka bisa aja berbeda lawan ulama-ulama kita tuh. Kenapa? Karena secara ilmu hisab misalnya bulan di benua kita nih sekitar 1 derajat saja, berarti kada kelihatan tuh secara ilmu palak, ilmu apa kada kok kelihatan 1 derajat saja. Tapi 6 jam kemudian di Makkah bisa 4 derajat jadinya bisa kelihatan benar. Tapi kalau secara ilmu hisab di benua kita aja sudah kau menghitung 3 derajat bulan nang itu, berarti kelihatan nih. Maka ulama-ulama kita berhari raya hari itu, maka pasti hari raya. Maka pasti hari raya.
ghuslu khusufil qamari wa kusufis syamsi. Nah, jadi mandi ketika gerhana itu sunnah. Ketika gerhana itu sunnah dan sembahyangnya sunnah. Dan ini hal-hal yang banyak kita tinggalkan ini. Ketika terjadi fenomena gerhana, kita hanya melihat tauma, mengamira, memposting, mengulas status. Padahal Rasulullah itu sidin bila melihat gerhana itu sidin takutan. Karena apa? Nampaknya kuasa Tuhan. Nampaknya kuasa Tuhan nih. Matahari nang sinyarakan, nang cahayanya kau menerangi bumi, cahayanya kau menerangi alam semesta. Ujar Tuhan, kadap. Ayo. Kenapa? Nah, kayak tujuan nih. Nikmat-nikmat nang ada pada kita ini nah. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, bahkan nikmat hidup. Tuhan dengan mudah menarik, menarik. Nang hidup jadi mati. Nang beriman bisa jadi kafir. Itu nang takutan tuh lalu orang-orang itu tuh. Sehingga nih kalau aku nih gini nah kalau diambil Tuhan nikmat ada nih ya nang segera mandi bebersih awak. Kalau mati bersih. Mbah mandi napa orang mahadap Tuhan orang Sembahyangin apa? Baca Fatihah, baca surah, hanya rukuk. Mbah rukuk itu napa? Allahu Akbar. Jangan sami Allahu liman hamidah. Rukuk pertama tuh Allahu Akbar. Hanya baca Fatihah pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Hanya baca surah. Hanya baca mun Rasulullah Al-Baqarah lagi surahnya rakaat pertama tuh. Mun kita Al-Baqarah lama lintohot. Rasulullah kita surah nahandap gen di juz amma tuh pilih nama nahandap. Rakaat pertama misalnya ara'aita, karena berdiri pulang Allahu Akbar baca Fatihah, baca inna a'tainakal kautsar, hanya rukuk Allahu Akbar subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hanya sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu Allahu Akbar, hanya sujud. Karena rakaat kedua baca Fatihah. Mbak Fatihah qul ya ayyuhal kafirun Allahu Akbar rukuk subhana rabbiyal azim Allahu Akbar. Saya kira tahu nih kembali kepada berdiri pulang Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya baca qul huwallahu ahad Allahus samad. Hanya Allahu Akbar rukuk sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar. Nah itu jadi sembahyang gerhana itu setiap satu rakaatnya 2 kali ruku, 2 kali sujud. Wa yadkhulu waqtuhuma masuk waktu keduanya bibtida'i taghayyur dengan permulaan berubah. Wa yakhruju waqtuhuma keluar waktu keduanya bi fi'lis sholati dengan manggawi sembahyang. Kemudian ghuslul kafir idza aslama, yang keenam mandi orang kafir idza aslama apabila masuk Islam. Hadza idza lam yujnib hala kufrih, ini sunat mandi idza lam yujnib apabila inya kada junub hala kufrih pada ketika kafirnya. Nyatanya junubnya enak nih toh. Wa illa jika tidak fayajibul ghuslu, maka wajib mandi liraf'il janabah untuk menghilangkan janabahnya itu. Nyatai wajib bilanya bebini anak tuh. Ada yang mandi janabah di suah orang kafir itu. Jadi waktu Habib Umar dakwah ke Afrika di Kenya itu nah, waktu sidin hendak masuk ke motor ada orang memaraki, artinya hendak
masuk Islam. Jadi ujar orang, siapa ikap? Aku rakyat biasa aja. Nabaikan nabi Islam. Ada bapak aku jadi melihat Habib Umar nang ini, nah hatiku tertawan, begitu artinya terpesona, terbuai dapatnya nang Habib Umar nih. Jadi masuk Islam, maka dibimbinglah oleh Habib Umar bersahadat. Nah imbas sudah itu jadi Habib Umar ikam masuk ke motor kok mairi ke bandara. Jadi nang lain nang penang tukang kawalnya itu ada kasut lagi baik, kita 5 menit aja lagi harus terbang kembali ke Yaman. Ada Habib Umar, aku akan melajarinya. Nah, kalinya nampak begitu sampai ke bandara pesawat tertunda 2 jam. Alamat Habib Umar nih. Maka oleh Habib Umar selama 2 jam itu orang tuh dilajari berwudu, dilajari sampai dilajari sembahyang, sampai artinya nang waktu masuk waktu sembahyang berjemaah lawan Habib Umar di Garana Sidin Muhammad Nur. Nah, Habib Umar ini luar biasa dengan hanya memandang Sidin aja, memandang Sidin. Ya ujar Habib Ali Jufri, siapa hendak melihat Rasulullah pada akhlaknya, lihati akhlak daripada Habib Umar bin Hafidh. Nah, insya Allah isuk kita akan melihat langsung Habib Umar, tapi kita melihat insya Allah melihat anak kemanakan Habib Umar. Nah, Habib Umarnya ada bisi kakak Habib Ali Masyhur bin Hafidh, itu mufti Tarim, cakap itu ketua ulama Tarim, Habib Ali Masyhur nih. Nah bisi anak ada beberapa orang. Nah diantaranya Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur bin Hafidh. Nah insyaallah beliau berhadir di tengah-tengah kita besok. Amon kadada perubahan jadwal, mudahan kadada perubahan ada. Yang ketujuh, al-ghuslu li ifaqatil majnun wal mughma alaih, mandi karena sembuhnya orang gila dan orang pingsan. Jadi bila orang pingsan, bila orang tuh gila, itu bila sembuh, bila siuman, bila sadar, itu disunahkan mandi. Liqaulil Imam Syafi'i, karena pendapat Imam Syafi'i, qalla man junna illa wa anzala, sedikit sekali orang nang gila melainkan wa anzal, inzal dia, inzal itu keluar mani. Yang kedelapan, al-ghuslu lil hijamah, mandi karena besungo. Wahwa itu hijamah ikhrajud dam, mengeluarkan darah dari awak, dan itu merupakan tibbun nabawi, penyembuh nang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besungo nito. Yang kesembilan, al-ghuslu lidukhulil masjid, mandi karena masuk masjid. Masjid ini nih hendak masuk sunnah mandi. Yang kesepuluh, ghuslu kulli lailatin min layali Ramadan, mandi setiap malam di bulan Ramadan. Wa yadkhulu minal maghrib, masuk waktu mandi itu dari mulai maghrib. Likai yanshafa lil qiyam, sakira semangat lil qiyam, untuk beribadah malam Ramadan. Termasuk tarawih itu kan qiyam Ramadan juga, beribadah di malam-malam Ramadan tarawih itu. Jadi sekira semangat bawa mandi, tapi jangan bawa mandi berebah guring. Parai tarawih gina. Yang ke-11, aghsalul haji wal umrah, mandi pelaksanaan haji dan umrah. Wadzalik, yang demikian itu indal ihram, ketika hendak berihram. Jadi jemaah haji nang hendak tulak ke Makkah tuh, jadi mandi dahulu di bandara di Indonesia tuh, hendak mandi dahulu sunnah. Jadi mulai asrama haji tuh niat mandi untuk berihram. Nah, perkara berpakaian ihram biar kain haji kan. Empat pendapat yang mengatakan boleh di Jeddah
Ada perlu ihram di pesawat mengalihin itu. Enak kalau tadi lanjang enak tumbur sealamanan. Nah, kalau tadinya pakaian ihram ini kan apa? Ada boleh bersalawar, ada boleh bakatuk, ada boleh. Nah, mesti tadi lanjang, taluloi pas kelihatan gue. Ya apa itu? Nah, jadi sudah 4 nang pendapat anu aja, 4 pendapat ulama nang di Jeddah aja, nang boleh akan di Jeddah. Ini ada orang nang karas nang ihram mulai Banjarmasin ihram sudah dingin itu. Dingin bebas, mulai Banjar ihram sudah. Nah, dingin apa pesawat tuh basi seorang cuma ini aja nah, tapi ini sih ada dingin nah. Ada selawar dingin. Nah, tapi anu nah, nyaman apalagi ihram itu tuh. Nah, tapi ya, orang ketujuh kayak itu sarahinya. Nah, tapi yang jelas kita beberapa guru menemui, nah termasuk abah guru Nurul Muhibbin masuk kita takuni pian ihram mulai mana, mulai pesawat kah mulai ada jadi aku mulai Jeddah aja di sini. Nah selesai nang nyaman ada apa pengaling-alih. Wadukhuli Makkah dan ketika hendak masuk Makkah. Wal wuqufi bi Arafah ketika hendak wukuf di Arafah. Wat tawafi ketika hendak tawaf. Waramil jimar ketika hendak meluntar jamarat, jamrah Aqabah, jamrah Ula, jamrah Wusta. Wal mu'tamad nang mu'tamad annahu bahwasanya la yusannul ghuslu kada disunahkan mandi lil mabit bi Muzdalifah untuk bermalam di Muzdalifah. Ada sunnah mandi liqurbihi karena dekatnya itu mabit Muzdalifah min ghuslil wuquf bi Arafah dari mandi wukuf di Arafah itu para haji waktunya. Yang ke-12 al-ghusl dukhulil Madinah di Rasulullah mandi karena hendak masuk Madinah. Jadi kalau kelompok nang cagaran ke Madinah turunnya mandi juga mulai bandara seandainya nih kelompoknya nang awal. Jadi kan dari bandara Indonesia langsung ke Madinah. Jadi sunnah juga mandi walaupun di cagaran ihram karena cagaran bagana di Madinah 9 hari. Mandi juga mulai asrama haji itu mandi niatnya apa bukan untuk ihram tapi niatnya untuk memasuki Madinah Rasulullah SAW. Yang ke-13 al-ghuslu li huduri ayyi majma'in khairijin lil muslimin mandi untuk menghadiri perkumpulan kebaikan lil muslimin bagi kaum muslimin. Misalnya kita hendak tulak ke majelis taklim, hendak tulak ke majelis zikir, hendak tulak ke majelis ilmu, majelis salawat, majelis maulid. Ini jagaran berkumpul orang banyak. Sunnah mandi dahulu. Apalagi seorang datang di perumahan, datang di kabun, datang di pasar. Niat napa? Sakira jangan mengganggu orang. Ini sudah 2-3 hari kada mandi. Tulak ke majelis, bakajak-kajal orang pulang, bagi-bagi sambil buka ketiak, siup orang mencium ya Pak. Kama qala sahibu safati zubat masnunuhu huduru jum'atin. Disunahkan mandi untuk menghadiri sembahyang Jumat. Kila idain kedua hari raya. Ya juga kila idain kedua hari raya artinya kedua macam hari raya Idul Adha, Idul Fitri sunnah kita mandi untuk hari rayanya. Wal ifaqah sembuh dari gila, sembuh daripada siup. Al Islamu Islam artinya masuk Islam, orang kafir masuk Islam sunnah mandi juga. Wal khasfu dan khasab. Wah khasab itu gerhana, hendak sembahyang gerhana mandi. Wal istisqa'u sembahyang istisqa. Wal ihramu hendak berihram. Wa dukhulu Makkah hendak masuk Makkah. Wuqufu Arafah hendak wukuf di Arafah. War ramyu meluntar jamrah. Wal mabitu bil Muzdalifah dan
mabit di Muzdalifah. Nah, ada juga pendapat yang mengatakan sunnah untuk mabit di Muzdalifah, tapi disyarah tadi nang mu'tamad kada sunnah mandi. Tapi ghairu mu'tamad ada yang berpendapat sunnah mandi untuk mabit di Muzdalifah. Mudahan nang hadir-hadir nih karena diberi Allah rezeki umur panjang. Nah, sehingga tajajak tanah suci Makkah Madinah. Jadi kada bingung enak napa wukuf di Arafah, mabit di Muzdalifah, tawaf misalnya. Mudahan mendoakan mudahan panjang umur, luas rezeki, sehat. Tajajak tanah suci Makkah Madinah. Wa ghuslu man ghassala majitan, mandi orang yang memandi mayat, kama lidakhilil hammam, sebagaimana bagi orang yang memasuki hammam, au man hujima, atau orang yang dibakam, sunnah. Kemudian babun najasat, bab najis, bab tentang najis. Sapak aja gini. Al-Fatihah. Syiratal mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yu'afi ni'amahu yuqabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimil sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Ustaz, berkat keutamaan dan kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh jamaah majelis taklim, zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami Ustadz Muhammad Sobari dan keluarganya. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya ya Allah. Mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah segala hajat-hajat beliau. Ya Allah, dirimulah yang kami tuju, rahmatmulah yang kami harapkan. Tetapkanlah hati kami ya Allah di atas agamamu dan ketaatan kepadamu. Ya Allah, terimalah segala doa-doa kami, kabulkanlah segala hajat-hajat kami, baik dunia maupun akhirat. Kepada muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watu ya samad ya sanad ya man ulai mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. As'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman
wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barokat wa ban nikmat wa bal rizki wa bal sehat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa ajzabil akhirah wasrif anna bi haqqi qur'anil azim wan nabiyyikal karim syara dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabarakallahu minkum. Inna minkum taqabbal ya karim.